N'ekikoosi kihango, twine okumanya ku bariyo bari aba bonka. I know that Bishop is going to speak tomorrow, but maybe you can just say something before we pray. Bishop. Nimanya ngu Bishop naija kuba nagamba nyikyakare, kwonka na niinyenda kushaba ngu agire eki yaagambaho tutakashabire. Haleluya! Muteere Ruhanga omu ngaro z'amaani. Obu twija aha eizooba eri twatandika ebiro 14 officially, nkabagambira naabagira nti nituja kushusha nka Musa obu yaaza aha rushozi. Ku yaarugire aha rushozi, akaija naamurinkana, he was shining, his face was shining, so we are going to be like that, I am telling you it is becoming a reality. Omu iziina rya Yesu, turiyo nituba nka Musa obu yaaza aha rushozi, ku yaagiire kuruga aha rushozi, akaija weena naamurinkana. And exactly that is what is happening. Ekyo kakikomaho. Amen. Maybe Bishop Silas you can also say something as the Omureeberezi deputy. Silas nawe agira eki yaagambaho. Thank you so much my sister we love you so much reka tumuterere omu ngaro mpango ahabw'okukunda Ankole akaba naitwe nitwara omugisha ogu kwongyera kukusiima kusiima mwena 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 districts zoona abatairemu amaani gaanyu, mukatamu obwire bwanyu kandi mukaija. Kandi na hariho n'abantu abari hanuya abarugire n'aheeru bakaija ahabw'ekiteerane eki kureba ngu Ankole egarurwe busya. Abakyara baine ngu Gideon generation bo batuura nibashabira Uganda barikugishabira kwiha obu twanga ebisiyaga bari omu America. Namwe oba bakiriho aha mpaha. Kwonka nitwebaza Mukama ahabwa tiimu egi yoona. Bantu mwe mwebare munonga. Mwebare kukora ekiro na nyomushana. Niinyikiriza ngu okuruga eri izooba Ankole yashashurwa tituragaruka enyima. Titurayemerere kandi ogwo omuriro tiguraara. Ahabw'okuba nkore kwehembehemba. Abarikugira ngu nkore kwehembehemba muhuube mugire ngu nkore kwehembehemba. Nambwenu nitwikiriza ngu twahemba kandi gwayaka. Nikyo kibaire eky'okubanza kushanga turi hanu nyowe na mwine tata. Mbwenu nitwikiriza ngu twahemba kandi obu twaguhemba Tigurigaruka kuraara, twine amamanzi goona nk'oku ogare goona hanuya. Buri omwe akingire, twena twimutsye okwikiriza kw'okugira ngu twena tuze enyima y'eki kikorwe kandi kikorwe kimwe. Mbwenu nyenkya ninza kwongyereraho kimwe bibiri aha sipiiki turimu, kwonka niinyenda kukakasa ngu ogu ogu otandikire tituraguraze otakahurira watiina. Tituraguraze. Mukama abahereze omugisha na tiimu twena. Ningira tugarukemu hareruya ahabw'okuba mbwenu hati twongyereho ki? Hareruya! Hey, light up Ankole, hallelujah! Light up Uganda, hallelujah! Mureke turenge abatatitwe bakomire East Africa, light up Africa, hallelujah! I want to also ask our guest speakers who have been speaking also to come to the front. Nyenda kushaba n'ababuurizi baitu No, please abatubuuriire stay. engiri mwije aha omu maisho. Please stay. Mutsigare We aha, are going to mutsigare aha pray, all of mutakagarukayo us. twaza kushaba. Abagambi baitu abatubuuriire engiri mwije aha omu maisho. All the speakers. Can we clap for Abagambi. them as they are coming? Tubateerere engaro ez'amaani munonga bariyo nibaija. I think many of our speakers, even my husband who was speaking today, please come N'omumama and wangye join. owaaba naagamba eri izooba, naiwe ija oyegaite ahari aba. We are going to thank our speakers tomorrow properly, all our speakers, our guest speakers. Nitwenda kusiima abagambi baitu nyenkyakare ku tubasiime gye. Because they are- God has used them to do a great, great work. Ahabw'okuba Ruhanga abakozeise kukora omurimo muhango, muhango, muhango. But we are going to thank them to tomorrow. Twija kubasiima na nyekyakare nituza kubasiima. I want to thank Mama Alice for teaching us the day before yesterday and for your concluding message here today. Thank you so much for taking the time and for being with us. Maama Alice nitwenda Through this kukusiima conference. ahabw'okutwegyesa oku waatwegyeise n'oku waatwegyesa hati orikukingaho na- nitukusiima munonga. And for the support, the support that you have given us through this organization. Thank you so much. And through you, we also thank Bishop Sheldon. N'obushagiki obu otuhaire omu kutebeekanisa oku kwona kandi okurabira omuri iwe nitusiima Bishop Sheldon. I want to thank my husband, Audrey, who was the, one of the speakers today. Niinyenda kusiima omwami wangye Audrey buri abagamba eri izooba. I want to thank him in a special way because he had just come back, as he was saying a few hours ago, and he had to drive this long distance to come and at least catch the last day of the meeting. Niinyenda kumusinga omu muringo gw'omutaano abaire atarimu aizire enkiro n'endegye ya paka yaavuga kureeba ngu yaaba aha. The last, in, the last, in the meetings that we always have, when the meeting finishes, people say, Now what are we going to do? What should we do after this? Omu nteerane ezi tugira, abantu obumwe batandika kwebuuza aha kiro ky'aha muheru, mbwenu shi ekyo obu kyahwa twongyereho ki? Tukore And ki? one of the main things that comes up, it's about income and how to, to increase our income. Ekimwe ekiija n'okugira ngu kandi enta, hati eby'entaasya tubyongyereho tuta, twongyere aha by'entaasya yaitu. So we included this day as a so that we can know how to generate income, how to make money, and how to become rich. Tukongyeramu ekiro eki kugira ngu habaase kubaho okwegyesibwa aha by'empiiha, revival tekaanura kureka nayo yaaba erimu akasente tubaase kugaigahara naitwe. Because I don't believe that God wants his people to be poor. Tindikwikiriza ngu Ruhanga nayenda abantu be ku baba abakyene. So last time it was only a men's teaching, but this time, as Elder Mole was saying, we put it together, the men's and the women's. Aha rube abaishaija bonka nibo baraabe nibeegyesibwa, kwonka twiija twakiira twagamba na na omukyara, hati twatunga omushaija n'omukyara baatwegyesa. And by God's grace, we want to develop it more so that this can be a very special branch of missions, of teaching Christians how they can become financially independent. Ahabw'embabazi za Ruhanga turiyo nitukitengeneka gye kugira ngu kibaase kuguma omu nteerane zaitu zoona okureeba ngu na n'ab'eishe-emwe baitu baabaasa kugira entaasya nungi baaruga omu bukyene n'okweshobera. So I want to thank both of the speakers, Mama Alice and my husband Audrey, for taking us in those two sessions, the one for the men and the one for the women together. Niinyenda kusiima munonga Omwami Audrey na Maama Bishop ahabw'amashomo aga agu baatuha byaba nibigyenda hamwe buzima. So we are going to now pray and give thanks, and then we are going to give our offering. Twaza eshaaha egi kushaba tusiime Rukiraboona. Ku turaaheze tubaase kusiima kandi n'ebi twine byaitu. Tomorrow, by God's grace, we are going to have very special guests who are coming. The President and Mama Janet will be here with us. Hurira amakuru marungi ago! Nkyakare nituza kugira abagyenyi b'omutaano. Omwebembezi w'eihanga eri na maama waitu nibaza kuba bari aha naitwe. Yongyeramu engaro mpango n'akaruuru. And other leaders, community leaders, our political leaders, the leaders from the business community. N'abeebembezi b'ekyanga n'abeebembezi baitu omu by'eshuuburo nibaza kuba bari hamwe naitwe aha. Because this whole week we have been renewing our covenant with God. Ahabw'okuba esaabiiti egi yoona tubaire nitugarura busya endagaano yaitu na Ruhanga. And tomorrow we are going to sign a declaration of our covenant. Nyenkyakare nituza kuba nitutaha ekinkumu aha ndagaano yaitu ei tugarwire busya na Ruhanga. So we don't want we don't want only the barokore, we want the, the leaders in the society. Titurikwenda barokore bonka, nitwenda n'abeebembezi abarikwebembera ekyanga kyaitu n'ebyanga byaitu. And so when we sign that declaration, we are saying that this is what we are allowing in Ankole and this is what we are not allowing in Ankole anymore. Ku turaateho ekinkumu aha kurangirira okwo, nituza kuba nitugira ngu eki titurikukyenda muri Nkore, kwonka eki n'eki n'eki nibyo turikwenda omuri Nkore. Because the Bible says in Matthew 18:18 Ahabw'okuba Baiburi neegira omuri Matayo 18:18. That whatever you agree as touching anything, it will be established. Ngu kyona eki muriikirizanaho ahansi aha kiryahamibwa. So all this week we have been praying and coming into agreement spiritually. Wiiki egi tubaire nitushaba kandi turikutaaha omu ndagaano omu nsi y'omwoyo. But tomorrow we are going to put down what we have agreed and we are going to sign. Kwonka nkyakare nituza kuhandiika ebyo byona ebi twikirizaineho kandi tuteekeho n'ekinkumu kyaitu. And then we'll give that document to the church here in in Ankole. Ekyo kihandiiko eki turaateho ekinkumu tukikwase ekanisa ey'omuri Nkore. That every time you're praying and every time you're speaking declarations over Ankole, you have that spiritual and physical document. Kugira ngu mwaba nimushaba nimutakira eiguru, mube mwine ekyo kihandiiko kiri nk'obuhame ngu Ruhanga naija kukora. That what we have agreed will be and what we have refused will not be. Ngu eki tuhikirizaineho nikiija kukorwa kandi twena eki twangire tikirikwija kureebeka muri Nkore. In the name of Jesus. Omu iziina erya Mukama waitu Yesu. I want to ask that we, we stand up. Niinyenda kubashaba twena twemerere. And I'm going to ask Bishop Nathan to, to pray for us. Niinyija kushaba Omureeberezi Nathan abaase kutushabira. A prayer of thanksgiving to the Lord. Eshaara y'okusiima n'okwebaza Ruhanga ahari Mukama. Ka tushabe. Mukama Ruhanga Tataitwe, Ruhanga Omwana, Ruhanga Omwoyo Orikwera, nitukusiima munonga ahabw'eby'okutangaaza ebi orikukorera abaana baawe. Otureetsire aha rushozi oru orwa Boma. Omu konfurensi egyo Mukama ei otuheereize, ey'okugira ngu amaziba agaatabirwe gaigurwe kandi n'emigyera erugemu ehimbikye omu magara gaitu. Mukama nitukusiima oheebwe ekitiinisa. Mukama oheebwe ekitiinisa ohimbisibwe. Yebare omurimo gwawe ogu okozire. Nooraba omu mwana waawe ou waataire omu nsi omu, Pastor Patience Rwagwogo, Mukama okumuheereza omugisha ogwe, Mukama kandi akakworobera akakora eki ekiri aha. Mukama yebare okutwegyesa. Mukama yebare okutuhana. Mukama yebare okutujuna. Mukama yebare kubinga byona ebitari birungi ebiri omu magara gaitu. Ebiro by'ahagati yaitu na n'amakanisa agandi, ebiro by'ahagati yaitu na na n'eihanga, ebiro by'ahagati yaitu n'obuzaarwa bwaitu. Kwonka Mukama oigwire eiba eirembo, Mukama waakora omurimo gwawe, oheebwe ekitiinisa, ohimbisibwe. Yebare! Abatakusiima nibaba batakumanya. Kandi yebare okutusaasira. Mukama omu kiteerane ekyo otusaasiire. Omu kiteerane ekyo otusaasiire kandi tihaine eki otakozire Mukama, nkore waagyeza, waagyozya, nkore waagitamu omushana gwawe, nkore neeyaka omu iziina ryawe Mukama. Yebare Ruhanga w'okutangaaza. Yebare ahabw'eihanga ryaitu. Yebare ahabw'ebebembezi baitu. President Gen Yoweri Kaguta Museveni na Maama Janet yebare okubahindura abakama b'eihanga omu bwire obu Mukama ngu eki nakyo kibeho ahabw'okuba omusingye niho kuruga. Mbwenu Mukama twaza kukusiima. Maana twakusiima titukakusiima tukaizayo kwonka nitukusiima. Mbwenu ngu atujunire watwogize. Amaziba waagafukwire, Mukama, waataire emihanda, waigwire amaka gaitu, waigwire emirimo yaitu, waatuhanire, waatukozire kurungi. Mukama, tukuteerere omu ngaro z'amaani, oheebwe ekitiinisa kandi ohimbisibwe. Kandi yebare, Mukama, ahabw'abaheereza baawe abu okozeise, abagambi baitu, abashabire, abakozire omu muringo gwona, Mukama, ahabw'ekiteerane eki kugyenda omu maisho. Yebare okurwanisa Goliasi okamusingura. Yebare okurwanisa Goliasi okamusingura. Mukama n'eshagama yawe Yesu ey'obuguzi bwingi. Mbwenu yakiire okusiima kwaitu kandi ohimbisibwe. Ebi byona twabishaba omu izina rya Yesu Kristo Mukama waitu. I'd like to ask the ushers just to prepare for us to take the offering. God bless you. Kanshabe abakyebezi mutebeekanise ebiibo abantu barikwetebeekanisa kandi kuhayo okusiima kwabo n'ebiconco byabo. N'abeshongozi barikutwetebeekanisa okureebeka ngu twahayo kandi ebiconco byaitu. Abakyebezi abakyebezi mube nimutebeekanisa okuteeka ebiibo omu myanya yaabyo then kandi abeshongozi nimuza kuba kandi kandi murikutebeekanisiza kutweshongorera. Haleluya! Otyo. Jesus. Hallelujah. Ta, ta, ta. Yesu. Kagaruka n'amarira kugumizamu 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 kagaruka n'amarira kugumizamu kagaruka n'amarira kagaruka n'amarira kugumizamu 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 kagaruka n'amarira kugumizamu. Yesu. Thank you so much. Mwebare munonga. We are coming to, an, to the end of today's session. Turiyo nituhika aha muheru gwa session z'eri izooba. But let's first pray for the offertory. Kwonka reka tubanze twashabira ebiheebwayo. Father, we want to thank you for the giving of your people. Taata nitwenda kukusiima ahabw'okuhayo kw'abantu We baawe. pray that, Father, you bless them. Tushaba ngu Mukama obahe omugisha. They have obeyed you Bakworobera and they have sowed a seed kandi baatayo embibo in this ministry. omu buheereza obu. So we pray that, Father, you protect Mbwenu them, tushaba ngu Mukama obarinde, protect their business, orinde emishuuburo their yaabo. families.